Lakukan. Pajan ya Rasulullah, bak akhé donya singoh akan teujadi lagée teujadi uroe nyoe. Phon tadakwah hana ureuëng teurimong. Watée ka dudoe-dudoe, Islam nyoe akan diprotes lom lé ureuëng. Man kiban kamoe cok sikap ya Rasulullah, pertahankan terhadap kebenaran. Fatubal ghuraba, neupeugah lé Rasulullah. Alangkah bahagianya orang yang dianggap aneh oleh ureuëng laén. Nyoe tanyoe nyoe ka ikira lé ureuëng maju-maju, nyoe ikira ureuëng kolot tanyoe, ureuëng gampông tanyoe, kampongan. Ureuëng peugét maulid tieb thon, nyan ikira ureuëng bangai. Soe nyang kira geutanyoe ureuëng bangai? Awak nyang phok-phok carông. Phok carông hom. Óh lheueh nyan, tanyoe peugét acara lagée nyoe, tapakat ék beuet. Tangieng gurée nyang taturi lé geutanyoe, tayue peubeuet droe teusiat. Nyan dianggap geutanyoe ureuëng hana ingin keumajuan. Lagée ipeugah lé Megawati uroe nyan keunan, Indonesia nyoe han maju meunyoe mantong ramé ureuëng geupeutheun Al-Qur'an. Meunyoe ureuëng nyang duek dalam nanggroe nyoe mantong geupeugong, mantong geupeutheun ata nyang na dalam agama, neugara nyoe han item maju. Igob hana lé jak peugah seumbahyang-seumbahyang. Igob hana lé jak peutupat. Nanggroe-nanggroe maju hana irumpok pike keu seumayang limong watée. Nanggroe maju hana irumpok pike jak peupah doa seumayang beuet Quran keu aneuëk. Tapi diilah daya kiban cara aneuëk nyoe beumaju, beusesuai deungon masa nyang modern. Nyan jih kheun jameun. Pakon ikheun meunan? Karena jih memang hana reuncana dipeutimang agama. Ka diejek, mai tanyoe tatret, bék na tret teungku, fatubal ghuraba. Nabi neupeugah, ureuëng-ureuëng nyang ka dianggap aneh, ureuëng nyang dianggap kolot, manusia nyang dianggap kampongan lé ureuëng laén, bah dianggap ikeudeh. Nyang penting geutanyoe talakukan ata nyang menghasilkan kebaikan kepada geutanyoe dunia dan akhirat. Syedara-syedara bandum, tawoe bak thot, peue tawoe, tawoe bak haba bunoe. Nyang neupeugah lé Rasulullah, sebenarnya Islam nyoe aman lagée biasa. Islam han teuganggu. Meunyoe masyarakat Islam mantong geutem seutujui di ateueh nyang ka lheueh neupeusan lé Rasulullah. Toh nyang neupeusan lé Nabi, Al-Quran bék gadôh dalam keuhidupan, aturan nyang ka lheueh geusampaikan lé Nabi bék tatuka take lé geutanyoe, insya Allah Taala aman. Man takheun treuk. Man lawét nyoe kon na ureuëng beuet Quran mantong, kon na ureuëng dalam dayah mantong, kon na beuet-beuet dalam gampông mantong, ureuëng baca hadis Rasulullah, kon na mantong aneuëk miet lam gampông ibeuet Quran. Teutapi pakon Islam nyoe uroe nyoe ka lagée-lagée hi hampir-hampir tenggelam. Tajaweueb singkat. Putra jaweueb singkat, nyoe lôn tanyong bak droeneuh hana payah neujaweueb. Tapi neujaweueb deungon keuadaan mantong. Lam gampông geutanyoe, nyoe gampông tanyoe nyoe, hana tapeugah gampông gob. Meunyoe neutem jaweueb, berarti alhamdulillah. Meunyoe hana neujaweueb, bagi lôn pih hana masalah. Meuseu lôn tanyong bak droeneuh malam nyoe. Soe ramé lam gampông nyoe ureuëng seumbahyang limong watée ngon ureuëng hana seumayang? Nyang kiban tajaweueb? Na jawaban? Nyang neuteupeue lé droeneuh. Nyoe kutanyong bak droeneuh. Kon keu lôn jawaban nyan, kon keu droeneuh. Keu peurtanyaan geutanyoe. Pakon lagée nyoe ka Islam uroe nyoe? Lôn tanyong bak droeneuh. Kon lôn tanyong balek. Artinya tamita jawaban. Lam gampông tanyoe, soe ramé ureuëng seumbahyang limong watée ngon ureuëng hana seumayang? Jawaban nyang beutôi nyang hana sulet. Soe le? Le seumayang? Le hana? Le nyang seumayang? Lam rumoh droeneuh na ureuëng tujoh droe. Ban tujoh na umu ka, i ateueh 20 thon sapo meuteuk. Ataupun mandum ka abéh balek. Tujoh droe dalam rumoh, padum droe na ureuëng seumayang? Seumbahyang mandum bagi ureuëng nyang lam rumoh gobnyan na seumbahyang. Meunyoe lam rumoh gobnyan hana seumbahyang, han geujak sahur. Han geujak sahur. Soe ramé ureuëng seumayang ngon hana seumayang? Tajeuet jaweueb seucara garéh gata, ramé awak hana seumayang. Pat neuteupeue biya? Ulah meukeuliet. Nyoe kungieng ngon mata droe, kupakèk kacamata lom ngon trang. Kujak bunoe bak kulah ureuëng droe kuangieng, meukeuliet lheueh. Nyan meunyoe tatanyong pakon meunoe kulah, pane abi aban lheueh mulod. Meudaleh keu mulod ju. Kuto kulah lagèe hana pôi. Nyoe soe nyang keunong, keunong hai pok peurumoh lagèe, takalon kubu teuba. Rab rubah kuat kuat kung seumayang Isya bunoe. Kujak keunan u likot. Bak kulah teuh na jak biya, kulah likot. Nyan nyang kupeugah kulah likot pasti na jawaban. Eh, salah droe na biya, hana jak bak kulah keue. Hom lah. Boh ka jeuet hi ka meunan. Nyang keudua, pakon Islam ka lagèe nyoe, padahai keuadaan mantong lagèe jih. Nyoe tanyoe teungoh tamita alasan supaya taneuk peugöt perbaikan. Tujuan tanyoe tapeugöt maulid, taneuk peulahé keulayi nyang ka lahé ngon sabab lahé na Nabi. Bèk meukeuleuem keunoe. Bèk tapeugah droe teuh Islam, tapi tanyoe droe teuh hana jeulaih. Islam keudroe buet geutanyoe meukleh-meukleh ngon Islam. Bèk lé meunan aja jeuet. Na peutanyaan lom bak lôn beuet treuk. Lam gampông nyoe ramé ureuëng. Nyoe gampông tanyoe nyoe. Nyoe dusun kah? Berarti nyoe tanyoe kadang ka padum goe dakwah. Na dusun nyoe, na dusun saboh treuk. Padum boh dusun tanyoe lam gampông? Lhèe. Berarti lhèe boh meulasah. Kok jai berarti ureuëng gampông nyoe, lhèe boh meulasah. Meulasah nyang kana han lôt. Payah peugöt meulasah maséng-maséng. Ha? Nyang karab nyoe, karab nyoe ramé ureuëng seumayang hana. Tapi até tajak, meulasah nyoe han peunoh, meulasah jih pih han peunoh. Ka keu meunan nyoe. Peutanyaan keudua, soe le aneuk miet lam gampông tanyoe, baik inong dan agam, nyang ka balek, artinya kon aneuk manyak hana balek, aneuk miet nyang ka tamat SMP, soe ramé aneuk miet gampông Kayèe Jatoe nyang jak u dayah jak mita ileumèe fardhu ain ngon ureuëng hana jak beuet, soe ramé? Ramé? Hana jak beuet. Ka bèrèh, ilôn jawaban lagèe peureulèe hana kupeugah bak gob. Neupike nyoe kupeugah bak ureuëng laén, ata kudeungoe malam nyoe. Hana mai deungoe keudroe i gob. Dan kon lôn tok tukang peugah, idroe neupinah lhôh lôn. Nyoe man saboh donya iteupeue malam nyoe, i gampông nyoe ramé meunan ngon meudeh. Ka nyan ka takheun aneuk miet. Nyoe lôn tanyong ureuëng chik teuma. Lam gampông tanyoe na beuet sabe. Ureuëng agam na beuet, ureuëng inong na beuet. Meunyoe tacok geunaréh gata, baik beuet ureuëng inong ataupun ureuëng agam, óh watèe malam beuet ureuëng agam ataupun uroe beuet ureuëng inong, soe ramé ureuëng jak beuet ngon hana jak beuet? Ramé hana jak. Ka bèrèh. Ilôn ka sép jawaban. Nyan jawaban nyang neujok nyan ka seuleusai bagi lôn. Dan nyoe kon lôn jak peumalèe droeneuh, kon lôn jak kheun keu gampông droeneuh. Teujadi peurtanyaan nyoe kareuna bunoe tanyoe tatanyong. Putra masalah Islam uroe nyoe ka lagèe hana pôi, kon nyoe masalah. Tanyoe Islam, tapi man saboh Aceh teuh Islam, tapi keujadian di Aceh beumacam-macam. Pakon teujadi hal nyang lagèe nyoe macam? Barokon hantom meutadeungoe pih na keujadian lagèe meunan. Cuntoh, ha? Awai-awai baroe jih hana lagèe beurita bak media uroe nyoe. Na aneuk miet nyang beuhôi tak ma i ateueh uroe. Ikoh takue ma i. Na ureueng inong nyang geupoh lakoe. Barokon tadeungoe bak gob. Uroe nyoe ka di Aceh. Na tadeungoe beurita inoe di Aceh. Dan nyan akurat ka na tai peuna-peuna. Na lakoe geukoh takue peurumoh ataupun geupoh peurumoh sampai maté. Geucok manyét peurumoh geupasoe lam umpang. Geujak tanom i likot moh, hana soe teupeue geukira keudroe geuh. Nyan i Aceh ka biasa. Ban mantong na keujadian, Gara-gara péng 50 ribée, nyawöng ureuëng Aceh gadôh dalam sikeujab. Keuheundak Allah memang trok ajai, seubab ipoh lé ureuëng nyang paleng ituri lé ureuëng nyan. Artinya, uroe nyoe ureuëng ka beurani teumeupo, takalon lom aneuëk muda ngon aneuëk dara. Uroe nyoe hana lé peunghalang, hana lé ceue, hana malée lé nyang taneuk peugah. Ka mudah dan hana jeuet keu peue-peue. Teukeudi meuseue ibeudôh aneuëk muda lam gampông laén, aneuëk muda daerah laén, ijak meujamé keunoe u gampông Kayèe Jatoe, ijak meujamé bak aneuëk dara gampông tanyoe, ikeue keuchik ibeudôh ijak sigam nyan. Tateupeue jih nyan hana sapeue-sapeue bak rumoh nyan. Kon keuluwarga, kon mahram, kon adoe yah, kon adoe mai, sapeue-sapeue kon. Dan keutua peumuda iteupeue, nyan sigam nyan ijak bak rumoh nyan memang kon mahram. Icok aneuëk dara lam rumoh nyan, iteubiet, ijak meu'en meuseue siat. Nyang agam mé honda, nyang inong duek likot. Idadah mai, geukheun lé abui, nyak kabloe bakso saboh beuh. Até iwoe, padahai tunangan pih galak. Iteubiet awaknyan deungon gagah tanpa salah. Ikeue Teungku Imum, ibeusaleuem lom keu Teungku Imum, "Assalamualaikum, Ngku." "Waalaikumsalam," geuseuôt. Geuseuôt Teungku Imum. Pakon? Ka keuh roh geuseuôt. Hana roh geutegur. Keutua peumuda ikalon. Hai jeuet tegur. Pakon hai jeuet tegur? Karena keutua peumuda tanyoe ijak u gampông gob. Pane tajeuet tegur? Tanyoe pih lagée gob. Kon lé buet ka keumeujeuet-jeuet laju. Nyang taneuk peugah, kok bisa tanyoe teujadi? Peue tanyoe hana tateupeue lé huköm Al-Qur'an? Hana tateupeue lé huköm Allah? Nyan buet nyan hareuem. Meuduek-duek ngon kon mahram hareuem. Ka beda that ngon udeb ureuëng jameun. Peurgaulan bebas uroe nyoe ka lagée meunan. Teujadi judi online uroe nyoe ka rata-rata sagoe. Aneuëk muda iduek bak keudè kupi hana peuduli jih. Imeu'en seulot ka, imeu'en judi ka, hana iseumayang ka, isok luweue puntông ka. Aneuëk muda Aceh nyang sok luweue puntông nyang ka balek, peue hana iteupeue jih nyan huköm nyan hareuem? Iteupeue nyan hareuem. Na iteupeue nyan desya, iteupeue, lôn yakin iteupeue nyan desya. Man pakon ijeuet peubuet? Ini pertanyaan. Na aneuëk dara Aceh ipakek bajée, memang teutôp warna aurat, tapi beuntuk tuboh jih mantong leumah bak ureuëng laén. Dalam Islam kon lagée nyan geuyue tôp aurat. Na iteupeue lé aneuëk meutuwah nyan nyang bahwa pakek bajée nyang deuh beuntuk tuboh, nyang deuh beuntuk wat beuntuk kiban hi badan jih. Na iteupeue nyan hanjeuet. Lôn yakin lillahi ta'ala, aneuëk dara ataupun ureuëng inong nyang geusok bajée deuh beuntuk tuboh, geuteubiet u luwa geujak bak jalan, ikalon lé kon mahram, na yakin geutanyoe nyan ata nyan desya? 1000 persen lôn peucaya, ureuëng nyang ka geusok bajée lagée nyan, aneuëk muda nyang sok luweue puntông, aneuëk muda nyang saboh-saboh macam, ataupun ureuëng Islam nyang na uroe nyoe, di saat gobnyan geupeubuet salah, peue gobnyan mualaf hana geuteupeue huköm, ataupun hana ureuëng seumeubeuet lam gampông gobnyan, ataupun peue hana lé ureuëng Islam di sampéng gobnyan nyang leubeh carông bak gobnyan? Jawabannya bukan. Dia paham. Iteupeue, mandum teupeue, itu adalah desya. Mandum teupeue nyan desya. Duek-duek bak keudè kupi, dari Maghrib sampai suboh, Isya lewat, suboh hana mupat. Geumeutaroh kadang até meu'en bola, geumeujudi, geumeutaroh-taroh inan. Na geuteupeue lé ureuëng meutaroh nyoe hareuem? Geuteupeue. Na geuteupeue nyan desya? Adak beurangkaban tapeugah, gobnyan geuteupeue nyan desya. Nyang menjadi pertanyaan, meunyoe memang nyan desya, pakon hana yo gobnyan? Pakon geujeuet peubuet? Peue hana yakin gobnyan na malaikat tukang tuléh? Geuyakin. Peue hana geuyakin lé gobnyan Allah Taala geuteupeue nyang gobnyan peubuet? Geuteupeue dan geuakui Allah Taala geungieng nyang gobnyan peubuet. Na geuteupeue salah? Geuteupeue. Pakon si geupeubuet? Nyoe teungku pertanyaan besar nyang luar biasa. Meunyoe nyoe malam nyoe ék tajaweueb, dan lheueh tajaweueb, tatem peubuet lagée jawaban, insya Allah, 1000 persen Islam di Aceh akan kembali normal pelan-pelan. Peue teuma jawaban nyang na bak droe, Nabi, ya? Le that jawaban nyang na bak lôn. Meunyoe tatanyong pakon ka meunoe ureuëng Islam, jawaban di ateueh peurtanyaan bunoe. Al-Quran memang mantong na rata rumoh. Aneuëk tanyoe mungken mantong dibeuet Al-Quran. Dan kadang tanyoe sendiri nyang ka rayeuk na tabaca-baca Al-Quran. Dan bak geutanyoe malam nyoe na tadeungoe hadis Nabi. Nyoe droeneuh nyang ka neujak malam nyoe bak dakwah nyoe, nyang ka neujak bak majlis beuet nyoe. Aneuëk muda droeneuh nyang di glam panggong dubnoe meugah, memang hék bak ipeugét dakwah nyoe. Meuminggu kadang abéh watée bak dipeugét peusiapan. Nyang taneuk peugah, peue kheueh awak nyoe na seumayang mandum? Hana gét tateupeue. Tapi nyang mupeue hana seumayang mandum. Nyan nyang ka mupeue. Alasan hana payah mita. Jak mita sumbangan maulid, awai jih jak ikeue. Leubeh-leubeh panitia santunan aneuk yatim, sabab na ureuëng peugah-peugah, soe beurangkasoe nyang bela aneuk yatim sapat ngon Nabi teungoh uroe kiamat. Seumayang meusaboh rakaat tan. Boh pat tacok syeuruga sapat ngon Nabi, taseumbahyang hana. Bak saboh sagoe tapatéh ata Nabi yue, bak sagoe laén talawan Nabi. Bahkan ureuëng nyang hana bela aneuk yatim, Nabi memang geuancam, tapi leubeh brat geuancam ureuëng hana seumayang. Nabi neupeugah, "Man tarakatis sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong ureuëng Islam umat lôn nyang han tem seumayang, inong jeuet agam jeuet, beurangkasoe mantong nyang han tem seumayang limong watée seucara sengaja, uroe kiamat singoh, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Tanyoe tapeugét maulid, taharab syafaat Nabi Muhammad. Tapeugét acara nyoe, taharab pembelaan Nabi Muhammad. Tapi Nabi ka lheueh geujaweueb, "Hai syedara meutuwah, bék salah lôn hana kupeugah." Peue neupeugah lé Nabi? Beurangkaban jeuet tapeubuet keubaikan dalam donya. Meunyoe tanyoe hana taseumayang, han tatem seumayang, nyang ka tatinggai han tatem qada, han tatem akui nyan desya, Nabi neupeugah, "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn han kutem tanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Saya tidak bisa membantu, kata Rasulullah, bagi ureuëng droeneuh nyang hana neuseumayang limong watée, óh watée mantong dalam donya. Oh, tajang. Maka, jawaban singkat nyang jeuet tapeugah malam nyoe, pakon banyak keujahatan teujadi di mana-mana? Pakon le that masalah? Jawaban nyang peurtama, Nabi neukheun, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Dasar keujahatan diawali oleh keubodohan. Maka lôn tanyong bunoe, lam gampông tanyoe, óh watée uroe beuet, óh watée malam beuet, lôn tanyong, soe le ureuëng jak beuet ngon ureuëng hana jak beuet? Neujaweueb lé ureuëng droeneuh. Kon lôn jaweueb, ilôn hana lôn nyang sabe sabab. Ramé ureuëng hana jak beuet, Abiya. Meunyoe tajaweueb ramé ureuëng hana jak beuet, berarti meurumpok jawaban nyang geujok lé Rasulullah. Keunapa banyak keujahatan tanyoe tanyong? Pakon le that buet salah bak geutanyoe uroe nyoe? Tanyoe hana tapeugah salah gob. Hana tapeugah gob brok, tanyoe pih gohlom teuntée göt that. Tapi Nabi ka lheueh geujaweueb, pakon teujadi keujahatan rata sagoe, padahai nyan Islam mandum, padahai umat Nabi Muhammad mandum, meunan meuteuk tateumanyong. Nabi neujaweueb, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Dasar keujahatan diawali oleh keubodohan. Pakon ureuëng beuhe geupeubuet desya? Nyoe peutanyaan bunoe. Na geuteupeue lé ureuëng até geupeubuet desya nyan desya? Geuteupeue. Baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong, nyang uroe nyoe gobnyan na dalam desya, na geuteupeue nyan desya? Geuteupeue. Pakon geupeubuet? Nabi geujaweueb, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Karena bodoh, akhirnya mereka berbuat kejahatan. Man pakon geujeuet peubuet lam kawan ramé? Na lom ureuëng geupeubuet salah, lheueh geuteupeue nyan salah, geupakat ureuëng-ureuëng laén untuk geupeubuet salah lam kawan ramé. Pakon geujeuet peubuet? Nabi neujaweueb, "Al-jahlu jasur." Orang yang tak paham agama, dia berani berbuat salah di hadapan orang ramai. Meupat teungku jawaban. Meunyoe uroe nyoe tanyoe taneuk ubah, taneuk riwang keulayi lagée nyang tareuncana bak dakwah. Pakon tapeugét maulid malam nyoe, tanyoe taneuk peugét maulid keulayi. peue atra nyang ka maulid ngon sabab maulid Nabi, beulahé keulayi dalam udeb tanyoe. Cara meutuwah, bék neupri bak jak beuet. Ilôn nyoe sagai kupeugah. Baik inong ataupun agam. Meunyoe lôn peugah ilôn mandum, maté lôn, lôn meuninggai droe-droe neuh, han habéh bak tapeugah dan han seuleusai. Meunyoe reuncana taneuk seuleusaikan masalah pribadi-pribadi, maka saudara meutuwah, mulai malam nyoe neumeujanji deungon até cut maséng-maséng, baik tanyoe ureuëng muda ataupun tanyoe ureuëng tuha, beuranikan diri geutanyoe, hilangkan keumalasan. Hadirlah bak teumpat iéleumé. Nyoe leubeh-leubeh panitia dakwah, nyoe mandum aneuk muda, beubeda droe meutuwah beuet lam gampông. Awak droe kajak meuuroe raya bak lôn karab tieb thon. Nyoe malam nyoe lôn ka kujak bak awak droe keuh. Meunyoe kuteupeue ipeugah lé ureuëng peugah, lheueh acara malam nyoe hana perubahan lheueh tapeugah, adak hana kajak lé bak lôn uroe raya pih, hana payah kajak pih lé. Adak teukeudi kajak hana kupreh lé. Rugoe ku ikée kupreh wakah. Nyang kuyak bi ie nyan habéh ie mamèh ku. Nah, nam kubi keu awak nyoe kadang meurumpok pahala. Kan han kutem peumulia jamé. Awak droe ka han katem meusyara ngon lôn. Meunyo katem meusyara ngon lôn, berarti ka patéh lah talôn peugah. Bék lé tinggai seumayang. Usahakan adak jeuet beuna seumayang jamaah. Ka han ék limong watée, meulhée meudua boh watée beuna ié meulasah. Ka beudôh adoe meutuwah kajak meudalée. Meunyoe hana, adak hana kaundang lé lôn hana peue-peue. Ilôn, meunyoe buet jak-jak nyoe kon ka bosan lôn. Kon han ék lé. Kon hana bosan. Bosan. Man pakon lôn jak. Iya lôn meunyoe hana lôn jak, lôn meutamah masalah pribadi lôn deungon peurintah Allah. Kareuna geuyue jak, adak sakét lôn saba-saba. Meuseu teukeudi han ék lôn deuh, lôn duek. Han ék lôn duek, lôn lakée izin lôn treuk. Nyang lôn jak, meunyoe ék lôn jak, lôn jak. Jawaban pertama, karena ureuëng han geutem jak beuet. Nyoe nyang pertama. Jawaban nyang kedua, geutanyoe uroe nyoe secara tidak langsung sudah mengesampingkan ataupun meninggalkan, merasa diri itu tidak penting dengan putra nyang na dalam Al-Quran. Ramé ureuëng peuingat, tanggap geutanyoe nyan kon persoalan. Dan pakon geutanyoe han ék taubah. Nan tukon han ék taubah, nyoe mandum reuncana ubah. Meuseu ureuëng hana seumayang, nyoe geukheun lé ureuëng nyang hana seumayang. Ilôn Abiya gét, kôb treb ka reuncana keuneuk seumayang. Tapi kuseumayang lé siat, eunteuk tinggai lé lôn. Phon ka jeumot kulé siat, eunteuk hana meukon ka tinggai lé lôn. Memang lagée nyan, Teungku. Jeumot lé batée jak beuet, eunteuk ka han ék lé lôn. Mandum tanyoe reuncana beurubah. Alhamdulillah, mantong reuncana beurubah. Nyang menjadi pertanyaan, pakon geutanyoe han istiqamah untuk tapeubuet keubeunaran? Pakon geutanyoe hana beurani untuk tatinggalkan keujahatan? Jawaban keudua, Allah neukheun, mulai ju ilée adak hana kucung. Aqimis shalah. Dirikan salat walaupun terpaksa. Nyoe tajak beuet meuteuk ka tatem. Ya inong ka neujak beuet, nyoe lagée ramé neujak malam nyoe até beuet uroe, até beuet kali nyoe, nyoe beuet ukeue-ukeue nyoe i gampông, ya inong ramé, ya agam ramé. Ka tajak aju bacut-bacut, masalah jeuet ngon hana, hana urusan tanyoe. Pokok jih jak aju ilée. Nyang keudua peue? Paksa droe beuna seumayang. Mah hana kucung bagi, adak hana kucung pih seumayang. Man jeuet seumayang hana kucung? Jeuet. Man geupeugah desya ata goe, beutakui nyan salah. Tapi, hana taseumayang gara-gara alasan hana khusyuk, leubeh brat salah. Leubeh gét taseumayang hana khusyuk, dang-dang khusyuk. Lagée ureuëng kan, geujak preh ikhlas, hana geumeuseudeukah-meuseudeukah. Hana meuseudeukah gohlom ikhlas. Tujoh boh keuturonan ka kriet, pajan ka trok ikhlas. Péng kôb jai sajan geuh, tajak tanyoe talakée seudeukah beu, kon keu geutanyoe, adak talakée keudroe tapi jeuet. Nabi bang seudeukah bacut. Keupeue? Hai na acara i gampông, acara maulid, ataupun acara nyoe, acara jih. Geucok péng, nyan bak gobnyan 100 ribée na, 50 ribée na, dumpeue ôn na. Geucok ôn 2 ribée, meupadum ôn, ataupun geucok ôn 5 ribée, geutiek. Nyoe pat seudeukah lôn. Ikheun lé panitia, dit hana ju gob bang. Pajan ka wakah jeuet keu panitia mita seudeukah? Geutanyong balek. Hai na padum-padum geuh. Mang barokah hana deuh geuh. Keu lôn barokon hana kujak keunoe bak droe nyoe, kali nyoe yue jak lôn keunoe bak droe. Oh, meunan. Man pakriban, neutamah bang bacut treuk, ka pike kah mangat mita péng. Nyan meunyo geuturi meunan geukheun. Kacok ju ilée duek nyang kana, iji meuseudeukah nyoe hana paksa-paksa, geuyue meuseudeukah ubé-bé ikhlas. Meunyoe neujak ukeue neupeugah, "Bang, meunyoe kriet lagée kriet droen tak ngeumati neuh hana ikhlas." Kiban cara ngon ikhlas, cok péng saboh beureukah tiek lam tima. Meunyoe stroke tamé rumoh sakét. Nyan cara poh kriet. Meunyoe mantong kriet hana ikhlas, inggu. Cara peugadôh, cara ngat ikhlas, peugadôh kriet lé. Cara peugadôh kriet payah paksa, karena kriet nyan peunyakét. Meunan cit bak seumayang, seumayang aju ilée. Masalah tanyoe han ék tajak beuet, tajak aju ilée. Han ék taék watée, imiyueb taduek, ataupun duek bak riyeuen. Itanyong lé ureuëng, "Keupeue duek bak riyeuen?" Hai kudeungoe kèe meunyoe watée trang that. Bah hai keudeh, eunteuk toe keudroe bacut-bacut. Bék phon-phon tanyoe galak tajak beuet. Watée dudoe ka geupeugah huköm lé teungku watée tabeuet, ban ka keunong geutanyoe bacut, ka beungéh teuh. Ka itanyong lé ureuëng, "Hana najak goe beuet baroe?" Hai kuajak kèe teungku nyan seumeubeuet, tapi geukheun keu kèe tiep uroe. Padahai kon geukheun keu geutanyoe teungku, ubé na buet brok na bak geutanyoe mandum tapeugah teugoe ikheun keu geutanyoe. Nyan nafsu tanyoe nyang brok. Nyang peurtama beuneutem jak beuet, nyang keudua beuneutem seumayang, nyan jawaban paleng ubit nyang neupeugah lé Rasulullah, meunyoe peureulée Islam nyoe bék gadôh bak geutanyoe. Artinya Islam nan Islam gohlom gadôh, nilai Islam bék gadôh, maka amalkan Al-Quran, amalkan hadis Nabi. Kiban cara taamalkan hadis, beutatem jak beuet. Kiban cara taamalkan Al-Quran, beutatem seumayang. Insya Allah ata nyoe akan ipeugét tanyoe bacut-bacut. Jawaban nyang keulhée di ateueh peurtanyaan bunoe nyang macam-macam nyan. Kiban cara ngat timbul keusadaran, beutatem akui keusalahan. Nyang paleng peunteng mak, bang, adék-adék lôn mandum, akui saban-saban tanyoe nyoe nyawöng bak ujong ôk. Hana treb teungku untuk tareumpok meuninggai. Kematian boleh saja terjadi kapan saja. Nyang peureulée tanyoe ingat, ngat göt akai teuh, ngat jeumot taseumayang, ngat jeumot taibadat, ngat bék lé roh tapeubuet desya. Beuseuréng neuduek sidroe neupeugah, neutanyong bak droeneuh, beumeunyeusal droeneuh, "Ya Allah, paki ya Allah meunyoe meuninggai lôn malam nyoe, seudangkan desya lôn mantong jai that. Ya Allah, paki meunyoe lôn meuninggai bagaih that, lôn mantong desya deungon ureuëng syiek lôn. Ya Allah, memang lôn nyoe le salah, hana lôn kok meurunoe ileumèe droe, ya Allah. Kareuna, ya Allah, lôn manusia nyang bagaih geukeubah lé ureuëng syiek." Kadang-kadang tanyoe kan hana tatem jak beuet awai meuninggai yah, gara-gara awai meuninggai ma, gara-gara tanyoe ureuëng gasien. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon bak gob, lôn sendiri lagée nyan teujadi. Teungoh lôn beuet keunoe, gohlom göt ék lôn duek di dayah biet-biet, barô blah 8 lôn di. Tiba-tiba, thon 2002, Allah Taala geucok ayah lôn untuk woe bak keunoe. Tinggai kamoe dalam keuadaan yatim. Beuet lôn tinggai. Lôn aneuk nyang tuha, na droe lôn lhée droe, tinggai mak lôn sidroe. Udeb dalam keuadaan hana geusayang. Keuluwarga lôn ramé, tapi sama cit lagée ureuëng laén, dalam keuadaan geutanyoe hana beulanja. Ureuëng gasien. Ureuëng syiek agam lôn memang gobnyan peugawée, tetapi uroe gobnyan meuninggai, hana keubah beutôi gobnyan. Berarti nyang na keubah lôn adoe lhée boh mak lôn sidroe. Lampôh na beuôk nyang sapat meurumoh ramé-ramé. Meunyoe hareuta, na dua droe, kana dua droe, adék mak, nyang ilée lôn jitulông, jitulông. Baik abati jitulông ataupun abinah. Na aduen nyang saboh teuk, bang masa almarhum. Mak lôn, mak lôn, na beutôi. Harapan untuk balek u dayah, baik. Tetapi belanja sekarang ini, alhamdulillah, na meunurun. Toh. Tapi meunyoe hana tom tu, mungkin tu hana meureumpok, lôn ka meureumpok, ataupun akibat. Yang jelas, meunyoe tanyoe hana meureumpok, tetap Allah Taala hana geuteurimong. Kadang-kadang, awai tinggai hana treb sabe karena hana beulanja. Uroe nyoe haram buat. Ngat cuma nyan buet, ngat cuma nyan ibadat. Tanggong jaweueb mak ngon yah nyan rayeuk that mak ngon yah tanggong jaweueb ngon Allah karena ka geuteurimong tanyoe dalam dunia. Allah geupeusan bak ma tanyoe, geupeusan bak yah tanyoe. Meunyoe droeneuh ka na nyoe malam nyoe, beurarti droeneuh langsong nyang geupeusan lé Allah. Peue peurintah Allah? Bék maté ilée hai manusia. Ayat Allah nyang "Wal-yakhsyalladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim." Nyan peurintah Allah keu ureuëng meuiman, keu ureuëng Islam nyang ka geubri aneuëk inong ngon agam geutanggong jaweueb keu Allah. Aneuëk-aneuëk tanyoe, tapi hamba Allah. Aneuëk nyan geutitép bak tanyoe. Karena na nikah, karena na peukawinan, inan sabab keu lheueh buet lahé manusia, cucoe aneuëk Adam, gara-gara keuheundak Allah meulalui geutanyoe. Peue neukheun lé Allah, "Nyan hamba Lôn geutitép bak kah. Dudoe bak droe ka hana desya, até dudoe pulang rot desya." Ini kata laki kedua, dua, Watée ka geujok peue keu Allah, karena tanyoe mantong na nyawa. Seulama mantong na nyawa, siklo tahu mantong. Peue neukheun lé Allah, nyan ka geujok. Aneuëk-aneuëk kah, kah kapeugah nyan aneuëk, tapi hamba Lôn, geutitép bak kah hamba Lôn. Ujong hana desya, watée ujong pulang, Lôn jok bak droe keu dalam keuadaan suci, sampai aneuëk kah han kutuwoe, dan ka kalon-kalon. Keunoe nyan watée droeneuh hana seumayang, watée droeneuh meupat, watée droeneuh meubuka aurat, watée droeneuh ureuëng agam meubuet maksiat, mak droeneuh, yah droeneuh lam alam barzakh geusiksa lé Allah. Geuyue poh bak malaikat, patah tuleueng-tuleueng geuh, teulheueh darah-darah geuh, ipo atau tapi göt ngon bak droe. Beutôi lima tanyoe lam tuboh, hai aneuk tuan, bah meusapeue dan tuboh. Sapeue keu kamoe, bék lé kamoe salah, bék lé kamoe gawa saboh darah, meunyoe lôn. Pakon han lôn ka deungoe? Gara-gara hana yakin. Pakon hana yakin? Karena hana iéleumé. Pakon hana iéleumé? Han tatem jak ija. Na ureuëng jak jok, han tatem teurimong. Hai na ureuëng han tatem jak. Nyoe ureuëng tanyoe meulang. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Sedangkan droe mantong nyang lahé donya, wajéb maté mantong peugah lé Allah. Meusaboh hana meuubah, mungkin. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Di donya hana meubalah dosa manusia, tapi geupreh lé kiamat. Pat geupreh lé Allah, lam neraka. Watée tanyoe ka taduek dalam alam barzakh. Watée tanyoe ka tajak mandum lam padang mahsyar. Ma ka keunan, yah ka keunan, tanyoe ka keunan, lakoe keunan, aneuk keunan, meulintée nyan, ureuëng gampông ka keunan. Peue neupeugah lé Allah? "Tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Peue nyang kapeubuet lam donya, uroe kiamat teungoh tapreh balasan. Meunyoe göt, lôn akan göt ngon droe. Meunyoe brok, lôn saléng meuubah sifat lôn. Dah buet brok. Kiban neupeugah lé Allah, "Faman zuhziha 'anin nar." Beurhasil hana beurhasil udeb lam donya. Sukses lam donya kon kaya. Daripada pike nyoe ka na rumoh, ka na duek, ka lheueh ka muda, ka meumoto, nyan ka sukses. Aneuk tanyoe ka lheueh tapeukawén, ka sukses gohlom. Karena sukses nyang dimaksud lé Allah adalah api neraka. Faman zuhziha 'anin nar, siapa pun kalian yang bisa bebas bak apui neraka, yang bisa melewati titian Siratal Mustaqim, nyang hana rhot dalam neraka Jahannam, tutoe neraka Jahannam, tutoe Siratal Mustaqim, geupeuduek lé Allah ateueh neraka Jahannam. Iyup nyan neraka mandum, lah deuh barô syeuruga. Tajak deungon karunia Allah, deungon syafaat Nabi Muhammad. Meunyoe tanyoe hana takhianati, meunyoe tanyoe hana tabantah nyang geukheun lé Allah, insya Allah, dalam dua tanyoe selamat. Geukheun lé Allah, siapa pun yang bebas bak neraka, yang bisa melewati titian Siratal Mustaqim, wa udkhilal jannah, dan kamu bisa masuk surga, faqad faz, kamulah manusia yang sukses dunia akhirat. Kan ureueng sukses, di donya hana dalam dosa. Watèe maté, seulamat iman. Tatamong dalam kuburan, na macam Islam saja. Trok uroe kiamat, geutanyoe nyan hana tapeugah iman. Tarumpok dikeue tutoe, seulamat trok dalam syeuruga. Itulah orang-orang sukses dunia dan akhirat. Kok tapike geutanyoe sukses? Percuma hana treb untuk meunan. Sidroe-droe ureueng tawoe bak Allah. Tanyoe meunyoe hana taingat keunoe, sabe-sabe meureuka. Sabe-sabe harôh tataubat. Iblis sabe-sabe peugah bak geutanyoe, "Bèk tataubat, bèk tataubat." Itu dah tanyoe, itu yakin tanyoe mantong. Itu yakin tanyoe mantong, jeuet tapeubuet bak watèe meuhadap Tuhan. Bèk teubateue ngon peurgerakan nafsu, ajakan Allah. Nyan keuseulaman. Tapi akan terjadi. Na keuluwarga saja. Nyan até tajak sekarang dua, meunyoe na darah tanyoe rhot lam nuraka, geuyue jak cok. Aneuk tanyoe rhot lam nuraka saboh, ma ngon yah wajéb jak cok. Nyoe ingat. Aneuk tamong nuraka, wajéb seutôt aneuk nyan. Meunyoe ma tamong nuraka, aneuk gohlom teuntèe tamong nuraka. Nauzubillah, tameudoa bèk tamong. Bèk meurôh tapi keunan. Tapi meunyoe hana tajak beuet, meumasalah. Hana habéh lôn peugah malam nyoe bak droeneuh. Watèe teusingkat, nyoe sikajeum poh 12, meudaduek hai lé. Ilôn pih ka phét babah ku bak kupeugah. Oh watèe hana keuneuk peugah keunoe kok, sayang ku keu droeneuh. Karena mantong neuduek na meunan woe ka bunoe pih kok seunang ku. Hana pun nak jangak, tapi nyoe pun urusan dah. Nak meutem, nak meutem seutôt ureueng woe sidroe-droe ka bunoe ka kumah. Ka lheueh tajak woe tadi. Ha, ka na jak duek nyoe. Ha, ipeugah teuh lé ureueng, bèk kajak beuet bangai. Meunyoe bangai ureueng jak beuet, idroe ku berarti bangai cit. Hana peue-peue bah bangai keudéh. Berarti ureueng droe leubeh bangai bak lôn. Hai bukti jih neudeungoe haba ureueng bangai, berarti ka leubeh ngeut bak lôn. Hana bangai ureueng jak beuet ipeugah-peugah sagai. Nyan kaum munafék nyang peugah nyan. Hai bi jak beuet ureueng. Pakon meunyoe tajak beuet kok gak akai teuh. Hai tem dukung. Munafék hana setuju bak buet göt. Kon keu kafé, kafé teuka hana göt. Na ureueng peuleumah droe göt, tapi gobnyan hana göt. Pat tateupeue gobnyan hana göt, han geudukung nyang namanya keubeunaran. Meunyoe roh tanyoe hana dukung, berarti tanyoe teungku nyan na munafék sajan. Geuyue peugadôh. Cara peugadôh le macam. Meunyoe tatanyong ék seulamat teuh, Allah Taala geutanyong bak malaikat watèe nyan, "Wahai malaikat, nyoe kutanyong bak droe, nyan awak nyoe nyang na lam donya ék seulamat di uroe kiamat?" "Phom, ya Allah." "Kamoe hana muphom. Nyang leubeh teupeue droe, ya Allah." Neujaweueb lé Allah dudoe, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Nyoe lôn peugah bak droe keuh, wahai malaikat. Nyan manusia nyang na dalam donya nyan, nyoe roh geutanyoe keusabai taduek lam donya. Nyan awak nyang tinggai dalam donya nyan, kupeugah bak droe keuh, leubeh ramé nyang duek lam nuraka daripada tamong syeuruga singoh. Teukeujot keu malaikat. "Pakon meunan, ya Allah?" "Meunan cit. Man soe, ya Allah, nyang seulamat bak tutoe siratal mustaqim nyan, nyang trok dalam syeuruga soe cit, ya Allah? Neujaweueb lé Allah, "Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur." Manusia nyang tertipu deungon donya, jih nyoe han trok dalam syeuruga. Tapi, meunyoe manusia nyang duek dalam donya, jih ék dijaga droe, han diuet lé donya, jih akan seulamat bak uroe kiamat. Kon han jeuet mita donya, jeuet. Neumita ju donya beuleu. Neumita péng ju beujai. Meunyoe hana meurumpok uroe malam-malam neumita, hana i darat neujak u laôt, hana i laôt neujak lam glé. Neujak mita beuleu hareuta, keupeue hareuta nyan até kana, ngat na ngon taibadat. Sabab meunyoe hana péng kiban tajak u haji, meunyoe hana péng kiban tajak umrah, meunyoe hana péng kiban tabantu ureuëng gasien, meunyoe hana péng kiban tapeugét dayah, meunyoe hana péng kiban tabantu ureuëng susah. Nyang beureumasalah, lheueh tamita péng, takubah sidroe teuh. Nyoe nyang han jeuet. Nyan. Hana geutham kaya tanyoe lé Allah. Bahkan, adak jeuet sibeukaya teuh mandum. Pakon beukaya? Ngat mandum na. Na jakeuet sajan teuh, ngat jeuet tajok keu ureuëng susah. Seumoga nyang lôn peugah malam nyoe na makna keu lôn, na makna keu droeneuh. Seumoga lom tanyoe nyoe mandum roh dalam ureuëng nyang neuhôi lé Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Sering tadeungoe ayat nyan, watée na ureuëng meuninggai. Nyang meunan tajak bak kuburan pih. Watée teungoh geupeutalikin, watée geuneuk mulai phon, ayat nyan geubaca. Seumoga nyoe tanyoe nyang udeb malam nyoe roh dalam kawan manusia nyang neuhôi lé Allah deungon peunoh keucintaan, deungon peunoh keuridhaan, dan geutanyoe roh dalam kawan ureuëng nyang ka neupeusiab lé Allah untuk neukeubah dalam syeuruga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Nyoe peutanyaan jai that. Nyoe kubaca ubit-ubit sibeudôh ya, 5 minit. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban huköm bagi ureuëng ibadat hantom pri, geuwéng chip tieb malam? Hana kutanggung jaweueb lagée nyoe. Kiban tajaweueb? Nyang tho tanyong lé. Nyoe bagian kheun keungon. Nyoe di awak nyang keunong ka itu tho-tho tuléh. Tapi bék paké beuh, bék dawa. Alhamdulillah na peutanyaan nyoe, berarti na ureuëng nyang mantong sayang keupada geutanyoe. Peurtanyaan jih, na ureuëng ibadat geutem, geujak beuet geutem, dumpeue geutem. Geumeu'en judi pih geutem. Artinya, mantong geupeubuet buet salah. Nyan kiban huköm keu ureuëng nyan? Meubalut-balut antara desya deungon pahala. Huköm jih meukleh-meukleh. Watée geupeubuet salah, gobnyan salah. Watée geupeubuet maslahah, artinya geupeubuet nyang beutôi, gobnyan beutôi. Perbandingan jih lagée nyoe. Na sidroe ureuëng geuseumahyang ngon ija cua. Kon sering tadeungoe tanyaan kon. Na peurtanyaan, lagée peurtanyaan nyoe, nyoe keu perbandingan jih. Sidroe ureuëng geuseumayang, gobnyan geuseumayang geutem, tapi hana ija droe ngon geutôb aurat, geucok tri ija gob hana geulakée idin. Geubeudôh ureuëng geuseumbahyang ngon ija gob hana idin. Peurtanyaan jih, na sah seumbahyang gobnyan sabab ngon ija gob? Meunyoe nyan geutanyong, sah seumbahyang meunyoe seb syarat. Na geutueng seumayang. Geuseumayang keu barat kon keu timu. Luho geuseumayang trok rakaat, kon geuseumayang dua rakaat. Sah seumayang, sabab nyang dipeureulée lé seumayang aurat beututôb. Masalah gobnyan ceumeucue, laén lam huköm. Pancuri saboh sagoe, gobnyan seumayang saboh sagoe. Jeuet keu peurtanyaan lom, pahala gobnyan seumayang keu soe? Peue keu ureuëng seumayang ataupun keu ureuëng po ija? Jawaban nyang geujok berbeda. Sebahagian ulama geupeugah, pahala keu gobnyan. Mai ka nyang geucue ata gob, gobnyan desya droe geuh geutuléh lé malaikat. Na nyang peugah, seumbahyang keu gobnyan, pahala gobnyan seumayang keu gob. Man pakon mantong teujadi? Gobnyan geutem ibadat, tapi desya pih geutem peubuet. Jawaban nyang keudua, karena ibadat nyang gobnyan peubuet gohlom bisa mengalahkan keujahatan. Nyoe beutanda tanyoe mantong dit that buet keubaikan sajan teuh. Meunyoe buet keubaikan tanyoe ka jai, ka geuteurimong lé Allah keubaikan geutanyoe, nyan cit nyan Teungku, hai duek lé lapé tanyoe, cangguek-cangguek, tapeulheueh ngon iwoe u gampông keudeh. Nyoe meunyoe na ureuëng mantong geupeubuet salah, tapi gobnyan na geuibadat. Geutaubat ka geutaubat, tapi rhot lé bak buet salah thot. Nyan pakon? Na desya nyang gohlom geupeuamphon lé Allah. Meunyoe ureuëng pribadi nyoe geutem ingat, desya toh nyang gohlom geupeumeu'ah lé Allah, meunyoe pribadi geuh geutupat. Beudôh droeneuh bang, beudôh tanyoe beurangkasoe, jak bak teumpat tanyoe peubuet salah, jak taubat. Kadang-kadang ngon mak geusalah, kadang-kadang ngon adoe geusalah, kadang-kadang ngon soe lé na geupeubuet salah. Gobnyan geuteupeue, bak laén hana salah, inan tok salah. Hana roh geulakée meu'ah, hana roh geutaubat. Kadang-kadang hai theun até geuh lom. Neupeubeuhe droeneuh jak taubat, insya Allah han rhot lé dalam buet maksiat. Nyan meunan jawaban. Nyang keudua, "Assalamualaikum, Abiya." "Waalaikumsalam." Kiban huköm hana geupeurae warisan, geuuet keu gobnyan mandum? Desya geuh. Oi lé. Ramé gampông nyoe meunan akai bu. Ataupun pertanyaan meuri gura bacut. Hai, karena ureuëng Aceh teuma nyang wajar lah. Ha, nyan pertanyaan ngon bagah muphom. Kiban huköm na ureuëng geucok warisan keudroe geuh sigai. Han geutem bagi peurae. Na warisan meuninggai ayah geukeubah ureuëng na padum-padum droe. Na geukeubah peurumoh geuh. Na geukeubah aneuëk, na agam, na inong. Lheueh meuninggai yah, harta warisan meuimat lé sidroe ureuëng. Hai tem bagi. Asai tayue, ipeugah meunoe, "Meunyoe ka neuk weuek pusaka, kapreh maté lôn ilée. Lôn aneuëk nyang tuha, bék ka aman. Awak kah hana roh ka hareukat, lôn na roh keucumato jameun. Roh lôn ureuëng mita tanyoe." Macam-macam lah jawaban. Nyan jawaban meukalheueh. Tapi, ureuëng hana bagi pusaka, nyoe gobnyan desya besar. Nyang gobnyan mat na tanoh sinaleh, geucok keu gobnyan mandum. Padahai ramé ureuëng nyang keunong pusaka inan. Han geutem bagi, geumeu-ueh lé gobnyan sabe-sabe. I gobnyan nyang haleue tajatah droe geuh sagai. Padum haleue, padum aré jatah gobnyan. Nyang laén, ata adoe geuh, ata aduen geuh, ataupun ata akak geuh, ata mak geuh, han geujok. Nyan huköm jih gobnyan meurampok. Kon pancuri nyan, peurampok. Ureuëng ipoh harta icok. Nyan zalem nyang seuzalem-zalemnya. Geuh ngon geumeu-ueh-meu-ueh nyan, gobnyan ka kaya ka geujak haji, haji peurampok. Karena gobnyan geurampok ata gob. Oh kon meunan, mak hana bagi. Lheueh meuninggai ayah, pusaka meugeumat lé mak mandum. Geupeugah bak aneuëk geuh, "Hai nyak, bék ilée kaweuek. Ilôn pih gohlom teuntée panyang umu ku. Bah kumeu-ueh-meu-ueh ilôn siat, bék weueh arwah." Weueh arwah meuhana geumeu-ueh gobnyan. Arwah droe geuweueh ka arwah gob. Nyan ureuëng lam kubu teusiksa geuh. Teusiksa gara-gara harta gobnyan jeuet keu masalah gob. Mak nyang hana bagi, meunyoe aneuëk hana diridha, adak pih gobnyan sidroe mak, meunyoe pusaka aneuëk han geujok, geupeutheun lé gobnyan, nyoe mak nyoe desya rayeuk deungon Allah. Meunyoe aneuëk ipeugah, "Lôn hana kupeuidin, lôn meukarat lôn." Memang gobnyan mak lôn, ureuëng peulahé lôn, tapi nyan hak lôn bak gobnyan. Gobnyan geucok hak lôn han geutem jok keu lôn. Hana ipeuidin lé aneuëk bak até cut jih. Meunyoe ikeue gobnyan, ijaweueb geukheun lé mak, Jeuet mang kumeu'ue ilôn. Kumeu'ue ilôn lé dang-dang meuninggai ku." I aneuk ka imeungieng-ngieng. Ineuk jaweueb jeuet, i awaknyan pih ka deuek ai. Han ijaweueb jeuet, geukheun lé ma. Peue ka kaiem, hana kaingat lôn tukang peulahé kah. Nyan bek ôk blang han kabi lôn meu-ue, ka bayeue ie mom lôn. Ka teumeureuka di teuh kayée teuh. Ék teumeureuka teuh nyan masalah ma nyang durhaka karena geucok ata gob. Mata aneuk, aneuk nyan gob nggu. Igob aneuk nyan na hak inan. Barô jeuet keu meu-ue lé ma, aneuk dipeuizin lillahi ta'ala. Ataupun soe-soe nyang peuidin, nyang keunyan nyang haleue, nyang laén han jeuet. Peue huköm ureuëng hana cok, han geutem bagi peura'i, geumat i gobnyan sabe-sabe, dosa besar. Ha, nyang keulhèe. Assalamualaikum, Abiya, waalaikumsalam. Kiban huköm tanyoe pajoh eungkôt nyang na lam pruet eungkôt? Aneuk eungkôt. Ataupun eungkôt nyang ka lheueh ipajoh lé eungkôt. Tapi eungkôt nyan mantong eungkôt. Gohlom jeuet keu ék ataupun gohlom anco. Jeuet pajoh ju. Eungkôt raya ipajoh eungkôt ubeuet. Tareumpok eungkôt raya, meureumpok teuk eungkôt cék lam pruet. Alhamdulillah, dipatak wapat lheueh. Na eungkôt bacé, ubena raya. Lam pruet eungkôt bacé, na eungkôt krueb, nyoe ubena raya lhèe aneuk, ka iéh lam pruet eungkôt bacé. Mantong nyoe eungkôt. Eungkôt krueb nyan mantong lagèe thot, mah hana meunyawöng ilé kareuna ka lam pruet gob. Watèe taplah pruet eungkôt, meureumpok teuk eungkôt laén. Geutanyong gobnyan, eungkôt lam pruet eungkôt jeuet pajoh, ateueh nama eungkôt pajoh ju mandum. Nyan lagèe meureumpok boh manok lam ék manok. Manok sira itoh ék, meukarah di teubiet boh. Tacroh teuk lé geutanyoe, nyang bèk meucroh najih. Man nyan kan ka jeuet keu ék, meunyo ka jeuet keu ék, kan meunan gu, meunyo jeuet, meunyo ék, ék tadi. Sabab man ka trok lam pruet eungkôt, mantong jeuet keu eungkôt, berarti mantong eungkôt. Nyan kan lagèe gajah pajoh boh drien kan. Nyang gajah lam glé até pajoh boh drien saboh-saboh pajoh. Até itoh ék gajah boh drien rhot u luwa. Meuboh-boh rhot boh drien. Kana ureuëng piléh ék gajah. Até musém boh drien lam glé. Jeuet pajoh nyan, boh drien nyang iteubiet lam ék gajah. Meunyoe boh drien mantong bèe boh drien hana bèe ék gajah, jeuet. Até tabuka boh drien, asoe mantong asoe drien. Tapi até tacôm, hana lé bèe boh drien ka bèe gajah, nyan jeuet lé. Nyang ka jeuet keu najih berarti. Ha, ka iék, ka itamong mutan najis dalam boh drien nyan. Hana peue-peue. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Bulèe mie. Masalah bulèe mie. Sah peue han tamé lam seumayang? Han sah. Kareuna nyan najih. Man hana taeu bagi. Hana peue-peue mie hana taeu. Berarti gara-gara hana tateupeue. Até taseumayang hana taeu bulèe nyan. Watèe lheueh tasaleuem, ka deuh bulèe bak lukôm sikrek. Seumayang laén. Peue treuk ka masalah that. Mai lôn bunoe hana kuteupeue, hai nyoe ka tateupeue. Nyang gèt pakriban? Bèk tateupeue. Kiban cara ngat bèk tateupeue? Neupeuleueh lampu ngat bèk deuh bulèe mie. Tanyong lé ureueng keu pakon seumayang lam seupôt, beu oh kudeuh bulèe mie ndreuk. Meunyoe ka tasengaja, tateupeue na bulèe mie, tapi tapeuleueh lampu ngat bèk deuh. Nyan hanjeuet, berarti ka tasengaja. Ha, nyan hanjeuet, kecuali umum bala lah. Meunyoe umum bala nyan hana peue-peue lé. Teuh umum bala, ho nyang tajak man saboh rumoh bulèe mie. Laén hana tateupat dong, kecuali si ateueh bulèe mie, nyan hana peue seumayang nyoe. Nyan geukheun tanyoe ka teupaksa. Nyan sah seumayang teuh. Ha, tapi, eunteuk até kana teumpat nyang laén nyang leubeh gèt, geuyue seumayang keulai. Meunyoe maté tintang nyan, ka aman geutanyoe berarti ka lheueh taseumayang. Ha, nyang terakhir, ha, assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Sekarang Sedang maraknya ureuëng inong dan ureuëng agam nyang kana peurumoh droe geuh, kana inong droe geuh, tapi galak keu inong gob. Nyang inong-inong galak keu lakoe gob. Nyang jeuet keu peutanyaan lôn, Abiya, bagi tanyoe sidroe-droe ureuëng, sidroe aneuëk, meunyoe ureuëng chik tanyoe tateupeue, ma tanyoe galak geukeulakoe gob. Na neungieng ka jiteupeue lé aneuëk nyan? That lagée tahieng kupeugah. Harôh madé pati keu manok. Ataupun ma tanyoe galak geukeulakoe gob. Tanyoe aneuëk kiban tacok sikap, Abiya? Kiban kujaweueb? Peugah beugét-gét. Tanyoe ka rayeuk teuh. Mak tanyoe adat beurangkaban nyan ma teuh. Yah tanyoe nyan yah teuh. Ma tanyoe, yah tanyoe geupeubuet salah, tanyoe aneuëk han geubi seutujui. Tapi meunyoe salah-salah tategur, salah-salah tapeugah, teumeureuka teuh. Sabab hana hak aneuëk itheut mak, walaupun mak nyoe salah. Teukeudi mak salah, tabeudôh tanyoe aneuëk tatheut mak dalam keuadaan meutheut. Tujuan tatheut ngat bék lé geupeubuet salah. Han jeuet tanyoe aneuëk, teutap hana geupeuizin untuk theut mak. Meukiban cara tacok sikap? Meunyoe droeneuh sayang keu mak neuh, meunyoe droeneuh sayang keu ayah neuh, neupeugah bak ureuëng laén, kon tajak buka aéb keuluwarga. Tayue tegur mak tanyoe bak ureuëng laén nyang jeuet geutegur. Tayue tegur yah tanyoe nyang ka galak geuh keu peurumoh gob. Tanyoe tateupeue ayah tanyoe nyan ka salah buet geuh. Ha, yue tegur geuh nyan bak ureuëng laén, tayue peugah beumuphom. Putra beumuphom, tayue peugah ju lagée na. Neupeugah that bak ayah lôn, gobnyan bék lé geumeucewek ngon kak nyan. Nyai gobnyan peurumoh gob ah. Gobnyan na peurumoh droe geuh, ma lôn gohlom maté geuh mantong i rumoh. Neupeugah that bak gobnyan. Meunyoe hana geupatéh mantong lagée nyan buet geuh, nyoe kujak u meulasah kupeugah pengumuman bak mi. Taancam toh, tapi bék biet-biet. Meunyoe biet-biet nyan, tanyoe durhaka. Seumoga nyoe peutanyaan nyoe beujeuet keu peulajaran keupada siapa pun, keupada tanyoe nyang kana aneuëk, tanyoe nyang na peurumoh, tanyoe nyang na lakoe. Nyan lakoe, nyan peurumoh nyang na sajan tanyoe, nyang kubri buet, nyan keuh nyan modal tanyoe geubri lé Allah untuk bahagia dunia dan akhirat. Man pakon meurasa uroe nyoe hana bahagia? Kareuna geutanyoe le that ka tapeubuet maksiat. Uroe nyoe nyang teurakhir lôn keuneuk peugah, mita syedara meutuwah, ureuëng nyang jak bak jalan beutôi. Adak beudit ureuëng nyan, lam kawan dit nyan tanyoe tajak. Bék meurôn-rôn tanyoe bak buet ramé-ramé, tapi buet nyan salah. Keu pedoman jih, pakon meunan? Supaya ngat seulamat donya dan akhirat. Sabab ureuëng nyang dong bak beutôi, adak pih gobnyan dit geuh, teutap gobnyan beutôi donya akhirat di hadapan Allah. Keu cuntoh baroe jih, keu peubandingan, watée Nabi Ibrahim itiek lam apui lé Namrud, seujarah jameun, Nabi Ibrahim itiek lam apui. Ubé raya apui. 40 uroe, 40 malam, ipeusapat kayée lé Raja Namrud, ipakat teuntra ngon rakyat, jak peusapat kayée peuhu apui. 40 uroe ipeusapat kayée, dub na le kayée, meugunong raya kayée. Sang rab saboh tumpôk blang teupi raya nyan, blang raya nyan, dub nan kayée meunyoe dub nan ureuëng peusapat. Lheueh hu apui, icok Nabi Ibrahim ramé-ramé ilambong lam apui nyan. Nyang lôn neuk peugah bak droeneuh beuh, watée Nabi Ibrahim na lam apui, ibeudôh tulu saboh kawan, ijak cok ie dalam kulam, ikabom dalam babah, ipo ramé-ramé ateueh apui, seureuntak diulée ie nyang na dalam babah, diulée di ateueh apui. Na leuen apui nyan? Hana leuen. Pakon? Leubeh raya hu apui ngon ie imé lé tulu. Tapi hana ipiôh-piôh. Kadang-kadang na nyang rhot lam apui. Teutap ibeudôh jak cok ie lom. Nyan nyang dicok sikap lé binatang cék bak watée nyan. Bak masa Nabi Ibrahim. Na cangguek saboh golongan treuk. Ubena raya cangguek. Kon ubé-bé cangguek tanyoe cit. Itreun lam paya, icok ie saboh babah. Igrob bacut-bacut. Watée ka toe ngon apui, ipruh ie lé cangguek nyang na lam babah. Na trok apui nyan, na trok ie lam apui, ikeue rhot. Pane na teuga that imeuludah cangguek. Ka hana sama lagée geutanyoe meuludah, teuga that iludah ka ikeue rhot. Tapi hana weueh hai. Ibeudôh jak cok lom ie iriwang lom bak thot. Ikalon lé ticak, ramé-ramé isurak cangguek ureuëng pungo ipeugah. Makhluk bangai. Ikheun keu tulo, makhluk putôh asa. Diejek-ejek lah. Itanyong lé ticak, "Hai tulo, ka piôh keudeh? Nyan ka pike kah lôn apui nyang kah peulôn nyan? Han lôn. Ka kalon ubena apui, ubena badan kah. Dubna raya hu apui, dubna ie ka eungkôt ikah." Nyan ikheun lé ticak bak tulo. Ikheun lé tulo, "Lôn teupeue apui nyoe han lôn. Ramé-ramé lôn lôn eungkôt ie, lôn teupeue.